चित्तू बाबू एजुकेशन मिनिस्टर है, पैसा नहीं है एडीसी में, पैसा मांगने के लिए भीख मांगना पड़ता अगरतला में। हम लोग त्रिपुरा का राजा, यहाँ का एडीसी का मंत्री लोग अगरतला जाकर भीख मांगना पड़ता है अपना जगह में अपना अधिकार मांगने के लिए। तो कितना साल तक और चुप बैठे? Hello bai rok, jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Haino hai tei waisa tini ni koktwma belai kheno koktwma kaham bai rok. Greater Tipraland ni bagwi chini bubagra green signal riwi rikha, norok bo nugwi mankha bai rok bubagra ni Facebook page o, bubagra post khaijak 2 ghonta swkang. Chwng tini sarik ni bisingo, sarik bolte sanja ni bisingo eba khe ba horo phano chwng koktwma kaham khwnawi manno. Tamo hwnkhe chini bubagra Assam haste o eba khe ba Guwahati o Greater Tipraland ni bagwi kok salaina thangjak. Hwnkha hwnkhe bai rok chwng bubagra ni o post khaimano kisa sasa Kokborok bai bujilainai. Ang ani Kokborok translate khaimani chaya hwnkhe nakardi. Hwnkhe bai rok o jaga o chini bubagra tam hinwi swikha naidi. Kokborok bai ang norokno kisa sasa ani je buji mantwi ang norokno sai khwna riwano. Bubagra swikha o jaga o, "Dojjo tongdi, chwng chini lukurokni bagwi constitutional solution mannai," hinwi sao ta. Hwnkhe tei jephru phano naslema ba hingsa bulai toklai o ta thangdi, ta kwlwkdi, nwng kuno achieve khai manglak, obo hai hingsa rogo kwlwk khai hinwi sao ta. Jodi nwng ano hamjakha hinkhe, nwng nini odhikar ni bagwi fight khainai, tei buini odhikar no seglak, obo hai hinwi sao ta chini bubagra bini Facebook page ni o post o. Tarpore last o sao tei, "Wait and watch, naisingdi tei naidi," hinwi. Hwnkhe bai rok chwng tini sarik sanjani bisingo no koktwma kaham khwnawi manana, norok naisingwi tongdi kha logwi. Bubagrani Facebook page eba khe ba news channel ni bisingtwi no chwng koktwma kaham khwnawi mannai. O video no chajak kha hwnkhe like, share tei subscribe khaina ta pokdi. Bisi bisi khe share khaidi o koktwma kaham no. Tini ni bagwi aswkno hambai.